Kulandireni madzulo ano kulikonse kumene mukutionera. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramuwa ndi a Rainbow Pens. Wow. Mlendo wanga mprogramu hii sabata ino ndi olemekezeka President Dr. Bakili Muluzi amene adakhalapo president woyamba chilandireni democracy yathu. Lero tili kuno ku BCA. Your Excellency, we are profoundly honored kuti tina welcome. Tisi namwe timwedeni awo moma nangakunosa mwatinga no siku ndeyo ya siku bisi muli bwanji choyamba anthu ambiri akhala kutifunsa tayankhulana nawoni tofuna timve anthu ambiri. I think in your mulamuliro wanu you touched a lot of people, munathandiza anthu ambiri ndi amafuna kuti nthawi zambiri amatifunsa kuti kodi ache ali bwanji. Mina ndifunse tiyambire pamenepo kuti kodi muli bwanji. Hayi ndili bwino. Kawiri munthu kama chita advance in age osalipera timisana pang'ono pote izo nde kanyamatatu mungaza kufika zaka mwina 60 70 osalipera nditu pena pache nywe kwama ndili bwino chabwino ndithu zona chabwino nanga kuno ku BCA kuli bwino chabwino. The reason why we came nkuti mwezi uno wa May tikukumbukira tsopano kuti patha zaka 30 zona andi ukamakamba muona ngati kuti dzanadzanali zona. Timaseka nanu tisadabwere pano kuti anyamata ena amene adabadwa 1994 zaka 30 tsopano azibamboto alindiana zao. Ndimafuna kuti mutifotokozere kuti zidali zotani kulandira ufulu wa democracy. Nzoona di kuti pa 17 mwezi uno dziko la Malawi likhala litatha zaka 30 tili paulamuliro wa democracy. Funso umene anthu angafunse kuti kuna linji kuseriko isanafike democracy yo kuna linji kunali boma la chimande chimodzi kunali bizipani zina democracy imene mukuiona lero kunalibe koma kuti democracy kuti ibwere ndi kunali wanthu ena amene anazipereka. Pali ndithu ambiripo mwachisanzo leti chakufa chihana ineyo ndanzanga ena amene mwina lero anamwalira sali dziko lino ndiyo kunali ntchito ndithu yoti kumenyera ufulu kuti kubwere democracy Malawi muno. Nthawi imeneyo munganena kunali chimali chimodzi komanso mayiko amene amatithandiza zaka za 1990s kunapezeka kuti anasiya kutipasa chithandizo chifukwa chakuti kunali wind of change in Southern Africa in particular. Ndi amati atsoni inuyo ndi ngokhala chipani chimodzi chomwechi so we had to come out kudzipereka. Kuna referendum 1993 kunali magulu awiri ena amati ayi chipani chimodzi chomwe chipitirire magulu ena anapezeka kuti amanena kuti ayi chipani chimodzi ayi tiyende kukhale matipate dziko la Malawi. Ndi kuna referendum 1993 referendum imene anthu anavotera kuti ayi tisapitirire ulamuliro wa chipani chimodzi koma kukhale matipate 63% ife amene manena kuti matipate ibwere tinawina. Chosalira chanji kuti 1994 kumene kunabwera saona election yoyamba ya democracy Malawi muno.
imene inakhala ku president. Munadutsa mumavuto otani prior to 1994? Kunali mavuto ndithu. Eti Si ambiri amene amadziwa kuti pachichiripa ndagonagonapo 7 times. 7 times? Kubwera kuzandimanga nyumba yanga ili ku Napere. Yeah. Kubwera amene kuja kuzanditenga tauzidwa kuti tizakumangeni chifukwa chachani. Of course Malemu Ngwazi anapanga msonkhano ku Balaka. Yeah. Msonkhano umenewo ndi ananena kuti kulikonse mene mupeza Bakiri Muluzi Mgwire. Ndiye ine tsona ngati kuli kugwira ndio tatipanga chani. Ndiye nyumba ya High Commissioner ya British High Commissioner anali nyumba ku Nyambadwe. Yeah. I think inali cottage. Okay. Ndiye anzangana ndita kuti koma tini mene zikumvekera wanyi mukabisala. Ndiye na kabisala mene kwa masiku 3 akundifuna kubwera mpaka ku nyumba mene makhala ku Napere. Funa nchipina mwina muli bonso kubwera mpaka kusiri kuti mwina ndabisala menemo. Napita kumudzi mayanga alipo Katsegula amene kuja mwana anali kuti anzanga amene ndimadziwana nawo ulendo wa Rolf Patel Edward Bwanali ndiye nawote kupita manyumba mwawo alikuti ulendo wa Dombo Lemani nyumba yao ya kuchereka huko pero amene kuja so sana nipese ndiye malo yanga ntamene achizumira ndete chizumira nawo ndiye anakanga ndiye ananena kuti koma tingangozipereka ndinachoka chako nditu mazuro kuli bi ine tinted car yachizumira kubwera pa chichiri polisi ndi atanduta siku manga ntie manga unyolo munali kuta sinali konko mara momo ngati ndatuka ngati nali momo so basi takuzita kuti poti kwada ndi tikakusungana ku chichiri ndi maulenda ku chichiri wanakhala ndito sasa kunitulutsa kupita so ndi ulendo umene unali uvuta mukumbukiranso Malemu chakufa chihana ana mandaka zaka ziwiri 2 years imprisonment nkhani yache nali nkhani yofunsa matipate sindendeka anthu ambiri anamwalira namangidwa inuyo matipate munakamvera kuti mwafuna amene atangasi ndiyanyamata pataoni panosa lepera kumachenjera kuti zizizo kuti kunja kukulindi onde maona TV nukunalibe TV ndi mmadziwa bwanji kuti kuchanyama kochedwa kama matipate timayenda amene ineyo ngati munthu wa business ndimayenda uchoka pano ndipita ku Zambia pita ku Botswana ndimayenda so timaona kuti akoma mmene moyo kwanza tu wakwendera ifenso titakhala nawo nangasema ena matipate ndi nkhondo koma sina linkhondo inali kungwawa kezantu kuti mwina sabotere matipate so matipate tinaivera kuti democracy ndiyofunika kwambiri. You can't replace democracy. You cannot. Mwina ndiuze kuti apart from democracy ndi chani chimene chabwino chimene chingakhalepo. It's democracy. Ndiye ndi support ya mtundu wanje mene munalandira because kufuna kukhala president nthawi ya chipani chimodzi it was not easy. No. And as you have rightly said, you went through hell. Koma, what gave you the motivation kuti tipangabe zimenezi ngakhale mavuto analipo? Poyamba tinayamba underground. Nanga time manager. Zaji BCBC. Time manager kuna libe zipande zambiri. Okay. Dr. Kahumbe anali ndi chipata chao I think Sunnyside. Okay. Ndiye tumapita mene kuja ngati tikudwala malaria. Kutanya mata inu mwina simukudziwa. Mata lerolo chonchi mangoti mwina kunali zona. Ndiye tumapita mene kuja ngati kutali yeso so kuti nonsenu mudwala malaria atuteni. So tikana kumandira kuti. Okay. Ndiye tumakomana mene kuja ngati pita kuchipatala ndiye mwati zindu ziyenera kusinda. Ndiye tumampeza modzi. Okay. Modzi. Ndiye tunali ni chigulu. Nali chigulu. Komanso china chimene chinatithandiza ndi pastoral letter ya Katolika ija. Okay. Imene inazuzula kuti imene zikuendera zindu zikomona zikuenda bwino. Inazipasa ife mphamvu. Osalephera kuti pamene mukumana mwachibisi chonse enanso mabetrayal
kwambiri iya timapita kwina tikampeza munthu kuti muziona bwanji iya zinthu bwino kopi ine timamusiya mamusiya kuti awa atimangisa even kumangidwa kwa ineko alipo amene anakanena kuti Bakiri ndanza kupanga izi apanga izi. So anthu amenewo mutadzakhala president ndimafuna ndidziwe kuti munaona bwanji, where did you get the forgiveness? No, ifanye anthu amene anakuchitani chipongwe zoona koma ine si munthu amene mafuna kubweza chipongwe no mwanga I believe in inclusiveness kotero kuti chifukwa timamenyera nkhani ya matipati so matipati sinatanthauza kuti munthu ngati sali ndiwe ndiye kuti basi umuzonde apange chotani. Alipo anthu ambiri amene akuchitani chipongwe pamwewa zoona mukakumana nawo amabwera kuno zamwati yes amabwera kuno kubwera pageti pa ndele pano manizo kuona atabwera so izo ndiye umunthu komanso ndiye utsogoleri utsogoleri sumayang'ana kuti ojene anandipanga chakuti ndiye uzikumbukira mpaka zaka zonsezi iwe ndiye ukhala kapolo tu wanthu. That's right, that's right. So timachadzana mudazipeza kuti ndalama zopangira zimenezi ifeyo amene tinayamba ndithu sinandere kubidina losochokera kunja hayi ndithu ine ndikuzani pano tinali ife anthu a business ambiri simunakhale woshota moyo wangu no simunashotepo yakufuna kobiri oti kusowa bread akuti mwakhala olemera kulemera mwina timakobiri nditulepera timaenda tikafuna kupita kunja first class lemeja kuli first class ndege first class basi first class kupita ku England first class yes ndiye kunali ndithu anzanga ngapo amene anali ya business ndo wale timakhumula Patrick Mbewe Tonsefe and maloya amene analipo nthawi imeneyo anali anthu amatana mapanga timakobiri tawo then machita contribute of course contribution yambiri machokera kwa munthu amene amatsogolera chinthucho kuti nanga si uli ndiwe mtsogoleri. So right from the beginning munadziwika kuti mtsogoleri mukhala nino kapena anaita kundisankha koma bada dzaona kuti kodi amene ali ndalama ndani well I don't know chipota tikatero ndiye mwina sipatso anthu amene alibe COVID sazakhala atsogoleri koma kunafunika kuti ndithu ukhale ndi ma resources nanga timayenda atu pano even uchita haya ndege upita kupaka kukaronga ndikupanga nsonkhano ndikukabwera so anthu amoti akuti anyamata amenewa bwanji ntamene after referendum that is after referendum timayenda ndithu from Nsanje to Chitipa kena kuchipani cha chimodzi chinadza kulolani nokuti mukhozo after referendum ndiye tinadzalemetsa kuti tsopano anthu aliyense atsono kuyamba zipani tekunazabwera zipani zingapo UDF ntamene tili underground tinayitchula kuti DPP no sorry UDP United Democratic Party then tili underground kangomva zizi ati makanazo then nazasida kuti khale front United Democratic Front so that's the referendum ndichinamba chipani chija and we had a lot of support throughout the country tinayenda madera wasiyana tugana support. Mumayikumbukira bwanji nthawi imene munakhala president those 10 years? Amaseyo kuti nanga si chinali zaka zoyamba kuti tilowe democracy taimene kuli chipani chimodzi ndiye tabwera mu democracy. The challenge imene alipo tsopano the expectations ya Malawi was very very high. Chimwina Malawi maganiza kuti mwina ndalama zingochera kumwamba kugwera pansi aliyense basa pazapanga zimene akufuna. So they said no, democracy multi-party requires to be responsible. We must have responsibility ngata Malawi. Komanso ndiye tinayamba sono kuika ma institutions to support the democracy. Mabungu amene mamva lero ndiganza kuti pali 814 mabungu aufulu wantu Malawi muno. Kunalibe zimenezo then we had to put them in place
ombudsman, human rights commission, zonsezo separation of powers between parliament, executive and judiciary, zonsezo zabwera chifukwa cha Matibade. Ndikotera kuti it was a challenge, and then of course chifukwa chakuti madonors anasiya kuthandiza Malawi kusatipasa ndalama, so we had to make sure kuti economy yeso iziyenda bwino. Ndimamvena manena kuti nthawi ya UDF, ujani uyu nkana economy simayenda bwino, ndimati ya kanangana na mafiga chifukwa mene timasiya ine machoka pa mpando wa president, the inflation inali below 9%. All right? 9%. My interest rates zonse muzika yangana kuti zinali bwanji. Komanso tinachita embark nkhani yoti madonors atikulukire ngongole. That process tinayamba ndifeyo. All right, 2 years. Madonors kwauza kuti amene economy ililimu tithandizeni kuti muchotse ngongole. Mmene amabwera late bingu ndiye kuti process imene itayamba. Anangotsizira kuti sono madonors atikulukire ngongole. So kuyenga funso lanu ma challenges analipo ambiri. Ena amanena kuti that decade we lost it. Ena anyamata achipongwe. Sizoona. Ndiye mbadu wao umene ndikunenawo. Wasati umene sakudziwa. I think ndi bwino kuti anthu azikhandi chidwe kudziwa history. Yadziko lino. Chifukwa mukapanda kukhandi history kuti muidziwe kuti uchokera kuti ndipo tikupita kuti, it means kuti you are ignorant. Anthu amene choncho it means they ignorant. Sakudziwa akuti inuyo namene munagulitsa makampani amene analaboma chani, that's why they say it was a lost decade. Chimene sakudziwa kuti nthawi imeneyi tinali under structural adjustment program ya World Bank and IMF. Maiko onse Zambia, Mozambique, Malawi, Botswana, under structural adjustment program. Their thinking was, and I also believe it, Boma simapanga business. Nchiri Boma simapanga business. To create atmosphere yoti anthu azipanga business. So madonors ananena kuti you cannot run my business as a government. Ndalama zingopita izi, these are not private sectors. So amina manecho nje noti sakuziwa privatization commission pitani mukafunsi kuti chinachitika nchani nthawi imeneyo. Kunali requirement ya IMF. Of course tinayesesa muchisanzo ADIMAC. We resisted kuti no, ADIMAC the organization ya anthu amidzi. Ndiye singagulitse kwa munthu mmodzi. So up to now, I think ADIMAC is there. Ngati kuti mwina kaendelea, I don't know. Ilipobe. So that's fine. But we resisted on that one. Come the other small companies, Macholo Brown and Capital. Brown Capital was a private company. It's not a boba. My organizations here. Yes. Malawi idalipobe. Many machoka ndikuluka DC7. Yes. No, I think it was afterwards. Government decided to, kuti Malawi. I think at that time either we should be privatized or chifukuna libendalama. Pokala president woyamba wa democracy, kunalibe sukulu imene ma president amapita okaphunzira, upangire mumautenga kuti. Ineyo, I think nene kuti thanks to the late Dr. Banda. Ndine principal kuna sawa. Ndina denga mala nzungu kumeneko. Ndachokera patali tumuti. Anyamata idu. Akuna council secretary general wa Malawi Congress. Ndizimene ndikupita. Chabwino. All right. Ndina di principal. Danish Technical College kuna sawa. Ena kuti inali hapa inia, yes inali hapa inia. There was the Danish, I mean namanga technical school imene, it's a college. Then the principal nadenga malanzo ngumene kuja. Ndiye I don't know how the late Dr. Banda knew kuti I was there. And coming from Machinga, the eastern region, ntamene Machinga ile Kasupe. Ndiye anandichita nominate ngazi MP. Wa Machinga yonse. Ntamene yoyo. Chifukwa ma MP analewochepa kwambiri. So I became member of parliament. Ndikuzabwera uzakhala deputy minister.
kuzaka nduna maphunziro, nduna transport and communication Under secretary. Kamuzu Banda. Yes, Okay. yes, you know, and I was below 30. Okay. Yeah. Ndiri mwana nditu ndiye funso lanulo imene yenera ngati training ya ine. Okay. Chifukwa anyamata amasiku ano mangoti kungokhala MPs mwezi umwe ufuna kukhala president. I mean, how? Let's face it. Yeah. So ndinapita ndithu malada zambirimbiri. Imeja nalingati ndithu school yabwino yokuti ndimaziwa kuti kodi memorandum uyimakhala bwanji. Kodi boma kayendesedwe kaboma kamakhala bwanji. So that's why we had the first cabinet. Very experienced cabinet. The late Aleke Banda, Ulendo Thompson, and anadimenemo. So it was really kupunzira mena punzira kutenda that the experience imene palibe muntu amapita ku school akali president koma aina ukandi at least some experience, you know, kuti anthu makana obwanji inda kulira midzi ndakulira ndira ndemo kulima kulira ndira nyamata ndira ndemo kumatope kuti anchifake njira mazizo bwino bwino njira ndikati kukolondola njira so oyenera kudziwana ndi anthu komanso kudziwa mene makalira kuti anthu umakhala nawo bwanji. That was my next question, kuti kodi mwapapita zaka zambiri chichokereni pa mpando koma anthu amakukumbukirani beni, kodi munatani amalawi kuti chisisi chanu inzoona ine matha ndili president kuyenda munthu kukozana mwayima panjira driver Taiman. Taiman ndamona Brian Banda apa ndipatsa mona kuima convoy yonse ndikumpatsa munthu mona muli bwanji kumuzi kuli bwanji ana ali bwanji kaini vulapiso kumsira also the pera kwa ache hapo kwenda mainfo kwambiri vantu ena maganiza kuti akuti ndali ndi printer ya makobiri ndimangoita print ndiye basi ndiye basi kachikwa edisi amatenga tampezanasirana edisi amaenda ndi mampatsa ndito kachikwama kuti taenda ulendo usanayambe inde ulendo uli wonse mene makhala nawo kachikwama kali apa auti mpaka lero auti mpaka lero kachikwama kama yo kapompo nanga si, you know, ife yatsogoleri tizekandi ntima uthandiza. It's very important. You see in this country the difference between kusiyana kwa anthu munthu olemera ndi anthu munthu osauka, the gap is very huge. I'm worried about it. We need to do something to bring. I'm not saying kuti munthu ukampasa 10,000 5,000 ndi munthu koma ndino munthu opereka timapereka ndithu ndichibadwa chanu basi kuthandiza ndichibadwa chanu basi nanga kuti ani munthu oneka kuti mukudziwana ndi anthu ndiwo koma nawo munthu ali pamavuto kodi anthu amabwerabe ku BCA kuno kudzapempha thandizo mpaka lero adakaukometsani no chithandizo sumakamba nacho kuti ukalamba nacho ine ndimanena kuti ayi koma afoma president tasiyana apume please amabwerabe tithandizeni ma school fees mpaka lero adakabwerabe matanga kuziwa so timayeseza kuthandizapo nanga si kuthandiza ndichibadwiri ya munthu sunganke munthu coming back to democracy ndi zinthu ziti zimene mukhoza kuloza kunena kuti chifukwa cha ulamuliro wanga amalawi tu musaiwale muli ndi izi osati kukumba ayi koma facts chifukwa cha democracy tidalandira izi what comes to your mind poyamba ufulu umene amalawi ali nawo yes mnthawi akakuzotsoka mkamwa atolankhani ngati inu simunatobwera kuno uzamfusa president mwachisanzo kuti zikufusa mafunso ngati amene wawa ena critical questions lero atolankhani ali ndi ufulu olemba zimene of course factual zimene ayenera kuti akali ndi ufulu olemba ma organizations ena ambiri ndanenaja maufulu oyamba zipani dziko muno zimene zozo I think aliyense ayenera kuti yani abakiri muluzi ndanzawo anatipasa china chacho komanso let's look at maphunziro dziko muno ena ngati nokuti ayi maphunziro aulere free primary education Malawi mwina sinali yabwino no nthawi imene chiwerengero cha anthu amene samapita ku school nali chachikulu kwambiri ndikumbukira titangoyamba maphunziro aulerewo 1994 namba ya ana amene amapita ku school inali 1.9 million
titangoyamba maphunziro aulere chiwerengero cha ana opita ku school chinazafika 3.8 million just overnight. Yeah. All right? I mean, that's a great achievement. Yoti aliyense lero tikayang'ana level ya anthu ophunzira kuti akuziwa kulemba ndi kuwerenga, it's almost 74%. Yeah. So, I mean, that's an achievement. MASAF, Malawi Social Action Fund, imene tinayambisa kuti ikhale a community-driven program yachituko kuma museum. Yeah. Of course, kenako tabwera ena anaithetsa, I don't know where it is, but it was a very good program. Imene mathandiza anthu. I had to go to the World Bank at that time. Ukapeza ndalama zoti tithandizire nkhani ya kodi mizimu, mabridge, skulu, mijigo, ndi misewu, ndalama tizipeza kuti. Ndiyeti mayesesa nditu kwathandiza anthu mamizimu. Andakuyimba kukumbirabe Malawi Social Action Fund. So, muganiza kuti kapena tuwiwala timakumbukira, is the country treasuring democracy? Well, mukamona mmene zochitikira in a way nangasi tikaona maufulu amene ali nawo anthu akamakhala mungali munenamo anthu ayenera kuti aziona beyond democracy kunali chani. To appreciate your question. Kunali chani ndi maufulu ambiri amene alipo lero kunalibe nthawi imene yoyo. Ndiye of course unfortunately ndimanena kawiri kuti vuto la Malawi kawiri ndikuyiwala. Imunachuka ngono zote tamuchitira munthu nkuyiwala. Soona kuyamba kunyoza pomwe kuti iyo mwayiwala nthawi yomwe. Kunali izi lero kuli izi. I think it is kumbukira. Munganena kuti tiziziwa history. Ya dziko lino. Ukapanda kuziwa history, will not appreciate what is happening or what happened with 10 years itapita and the 30 years imene tadusa moyo. Pamene pamakukhumudwitsani ndi democracy kuti kodi anyamatawa akudziwa kumene tuchokera. What comes to your mind kuti komatu musaseweretse zinthuzi? Ndi pati pamene pamakukhumudwitsa kuti kumanyamata inu munganadziwa kumene tuchokera democracy imene mukuyisewererawo? Ndipo ineyo ndichita emphasize nkhani imeneyo kuti tikapanda kusewera anthu akapanda kudziwa kumene tikuchokera. We may be saying mwina chifukwa mpaka lero amanena kuti mwina dictatorship is better. Ndamva ina amayankhula chonchoyo. Are you sure? Are you sure? Then you don't know. That's why I'm saying kuti nthawi zina kudziwa history, Brian, I think it's very, very important. What happened, who participated in that, and who did what. I think we'll respect others. Chifukwa mwina mwache, I mean, like you said, in the IUDF it was a lost decade. Ena sama amanena kuti akadachoka kamuzu akadabwera abengu no munganena kuti kunali matatorazi anthu amene ali achikulire lero akudziwa amene ndikutanthauza kuti zinali zovuta kwambiri. I mean, why did we have to go to the referendum? Kufunsa kuti kodi mufuna matipate kapena kukhalira chipani chimodzi. Anthu ndikudzipereka kumachita disipline drama zawo kumayenda kwawo zanthu. No, democracy is better than one party. So ndi chinthu chimene ineyo ndifunse mtundu wa Malawi kuti tisayiwale kumene tikuchokera. And kusayiwala kumene tikuchokera tichita appreciate kuti ntchito imene anagwira anthu ena ndiyo tani. So unfortunately pamakhala anthu ena ndinu mpaka lero amene amaganiza mwina moti kapena democracy sikanakhalapo. No, nanga maufulu amene alipo lero. Then munaphunziranso kulemekeza kuti nthawi yanga yakwana ndi apatsenso ena. Munasinthana ndi malemu Bingu. How do you describe that change? Well, it was necessary. Mukadziwa kuti ndidzabwerera kumudzi. Ndikadziwa ndithu. I mean, look, the constitution says 10 years. Koma panamveka kampekesera kuti mukafuna zimene sinali kunena inetu kunena ine bwana. You know, pamakhala ndithu
anyamata wenawo amene amazungulira bwana mutapitiriza tuzingakhale bwino kuti azide nawo be zimene munazindikire unazindikira kuti kuti apa patenda anyamatawa simukatu manyama no simukatu manyama ati mufune marekodi wonse palibe nina pa nsonkhano ndofuna third term ndi atayankhula anthu pa nsonkhano ino simunanena mukananena pomwepo pa nsonkhano kuti iya kaya nadumbule mani kandani zimenezo zisiye ndimaitano kumbali kuti nkhani imene timukambayi ititengera kuti malamulo ndi awo chifukwa chake itapita ku parliament and I think panali my 3 votes 3 votes out of the 193 members of parliament kunapezeka kuti ma MP awiri atatu tsone anana kuti yayi asapereka zimene zinakuti no zisiyeni izi cheni tipitirizeni abingu ndinachita identify in 002 even before 004 nditaona kuti history ya dziko lino tachoka ku nthawi tinandira ufulu wa dziko lino under the late Kamuzu Banda ndikuzabwera after 30 years undabwera democracy. What we needed now is economic transformation. I see. All right? Because nangasi tachoka huku tafika hapa ndizo kufuna jani sawa democracy tunayo ufulu talandira koma tumenyana nkhani ya umpai wa dziko la Malawi. Let Bingu was an economist. Tina kana ukukomesa nthawi imeneja ali secretary general nadziwira kumeneko ndina ndo kapena awati tsogolera kwa nkhani ya chumayi kweni sinali nkhani ya ndale koma inali nkhani ya chumayi. So then anadzapezeka kuti awina kenako mwayambana. Well, I don't want to go through that, but I was very surprised because UDF inazipeleka kwa chita support kwambiri, people lost their jobs even to the extent yoti ndikira support muntu we ndi hata kuyamba na kwini paka lero sindikuziwa chifukwa chache paka lero sasa uri munkafuna kuti mudzichitabe no kuti fadali kutali that was the propaganda. After 10 years wakala president what do you want ufuna sojani so muziende sana udziko koma munkana na kuti ndapo pandeka ndipwetsa chimenechi time natamba atandiyamba anandiyamba adakuyamba ni bwana so chimene mangoti andimanga chipete kujeni nthawi imeneji andiyatsa ineso ndakuthandiza zoona no ndakuthandiza no ndipwetsa ndekha chobwino walo mamene sina amanena ndi anthu ulendo akachingwinda akachingwinda kulirongwe zoona koma si palinalibe chifukwa chilichonse between me personally ndale Bingu ndi amene analili chifukwa kapena achabwino timweneka kati mwana madzi kati mwana kati mwatiwe ndani ndisipa mkati tichite break. Okay tichite break pang'ono u continue our conversation posachedwa hapa ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi His Excellency the former president of the Republic of Malawi Dr. Bakiri Muluzi kwa amene amakonda mangoti chair mpaka pano. Ndine Brian Banda. Will take a short break. We'll continue our conversation with the former president momentarily. Wow. Ngati mwango tipeza kumene tili gawo lachiwiri komanso lomaliza la programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. We are profoundly honored tili ndi His Excellency the former president of the Republic of Malawi Dr. Bakiri Muluzi. Tikulandireni ku gawo lachiwiri. Ndiye munalemba book Democracy with a Price.
munali chani mmene muja muliwerenge buku loto muliwerenge koma ndili namotere ndinaona kuti ndichita record what we went through nthawi ya matepate imene timamenyera ufulu uyu and nthawi imene yoyo sikanatheka kuti mapicture ngati akanyama chiumi achipembere otonichirwa kuti ungaonese pena kamu newspaper. After all, newspaper sinalipo imodzi yanu sinalipo imodzi. So muona kuti zithunzi zimene zili menemo. Okay. Timaonetsa kumene tikuchokera kuti analipo wenanso amene anayesera kuti zimene zikuyenderamo I think timange motero. Ndiye tikuchita recording so mene momo zimene ndikunena zija kuti mangidwa anthu ena kuphedwa mwachisanzo nangasiyana ndipo anthu ena amene anazipereka maofesi mu mapastor not a pastoral letter but documents ena amene amakhala nawo onena kuti zinthu ziyenera kusintha so zimene zili mene mombupomo mutaliwerenga muona kuti kuti kunali zotero and the idea of that book was kuti ana athu ma primary school ma secondary school azilowerenga. Unfortunately tinangochita print kamodzi kenako tabwera of course the other government anaganiza kuti mwina sisapitirira koma linali buku labwino kwambiri. So panopa akusamalani bwanji aboma? You see the act imachula za kuti ukapuma akupatsa chakuti muchisanzo tinene ukhanda asilikaliwa muninawo kwanira well tinawo kwanira koma ukwanira in the sense muona malo anga anusoti ndemndamangatu chinyumba chicho nangatikana tali bwino tukhala muchikumbi ngati kumdirande kuti mmene makhalira kale kwathu kumenye kumudzi no constitution iyo chiwenera magazi kuti kapena kuda boma kuti akusamalana it's the responsibility ya boma malinga ndi act imene yoyo kuti apereke mwachisanzo petrol of course si mwezi ule wonse timalandira haina madopitsa kwambiri machita bula ndekha ndimamvetsetsa malinga economy ili imene ilili so mwina maulendo kuti wadwala mwina atakulipira peta kuchipatala zimenezo zilipo holiday so sinapita pa holiday koma simunena kupita holiday 15 days kuti koma kuti ndichita kupita 15 days maziko 15 days is nothing. You fly for 2 hours 2 days almost to go to America ukamabwera another 2 days 15 days so anena kuti akupatse nyumba ndiye andipatse nyumba kwa area 9 nthawi imeneyo I think late bingu nyumba imene inaliyo kuti even mpanda panalibe ndinaganiza kuti koma bwana zikakhala kwathu kumuje nokubiseko kusamala kulipo koma pali magaps ambiri magali moto akukupatsana oyendera koma ena mukaona panja apa ndiyanga zilombo zili pa except one andipasa chaka chatachi so nthawi sana sanopatsa ni anandipasa Prado I think mpaka leo idakali ku garage sana ombole so ndigali moto imodzi ina anapereka boma koma simafunsa kambiri nanga si muntu katuli nacho chako ndimati sikuchita ngati wopempa akusamalidwa bwanji na former president Tanzano across the region? Well, you see, I've actually talked about this to I think to the SPC now. Maizamba na kutapita na Zambia. Kuzambia president aliyense amene nakhala president kaya alipo lero kapena anatisia ama amangira mansion nyumba poalemeko wawo kuti munatumikira dziko lino even kuti president wa mkazi wache ama mangira be nyumba kulendo wa mwana wasa mpaka lero nyumba is under construction ndiwe na mena na mwalira ajandani wonsa kwa mangira nyumba kuno kumendo kuno kulibe nyumba imwe makala yawo even after kuti mai wa mwalira ama asira ana so pali zambiri zimene tene kuti apunzi chakudi ife simalanda chakudi hapo nimagula chakudi changa
boma sili kupatana chakuti no samapereka zimene zozo but in Zambia ndiye amapasa mavocha kuti akatenge chakudya ku shopu Shoprite kaya kuti zinafuna ndiye akuvomerezanso akuopisiyo kuti apali magaps mu acting ufuna kuti zikonzedwe ndithu kuti at least former president asamalire imeyokali chinchito to ichi kwambiri ndiye even to get this interview ya mbwere nthawi yakuti ndimanena kuti ine ndimanena kuti kodi munthu uyo akupanga bema meeting osiyana kwambiri nangasono ndimapita kumudzi sarapera ukaona anthu ndenda amene ndimafuna tiona last week naina kuti ndipita kumudzi ndiona ndi anthu ena ndimaona kumakhala meeting every time ndimakhala meeting ndiye funso langa ndimanena kuti kuno sikopuma kodi kuti kupuma ndi kuti ukasiya kapena ntchito ndi kuti ngokhala pa mpando bayo kuti ndapuma no ndiye meeting athamabwera kumakhabhizi timakomana ndithu. I'm also a member of the African Forum. Yeah, I'm a president of Puma. Yeah. The headquarters is in Pretoria. Kuli maofisi mene kujako. So we belong to that organization. Chairman is Chisano. Wajoka Chisano. Yeah. The executive member wacho mene. Ndiye timakandi tuma visual meetings. Was internet muzizo kwambiri? Kwambiri. Ulicheza mtu hapa? Msadero. Usamango ndio nembo kapene. Nditu timabwe achita seta nyauje na anthu apate meeting athu tikamberani bwino. So nimakomandi anthu ambiri. So pano maiko ena ama former presidents ama kulitsa ntchito. What would you say? Mwina panomba mwina ndaja kwerawa zikuoneka ngati kuti mukhala nawo bwino. Chichokereni mwakhala bwanji ndi maboma amene akhala? Ndinganena kuti of course positude abankani ya cyclone anatitana ma presidents onse opuma kuti tithandizepo chifukwa kunali that was a disaster. It was a national tragedy. Yoti we all are very concerned kuti anthu ati athandiza bwanji muchirobwemu palombemu kunsanje chikwawa kuna even my own home area in Machinga areas like Kwachikweyo kuja kuna mavuto ndithu cyclone njina gwera anthu ambiri ndiye atatifunsa kuti tithandize tinathandiza. This is our responsibility yothandiza anthu athu. Singangosiya boma loka boma paloka ndi economy meeting nayoyi. So we had to approach it and that MCB vuto ndimene vuto limene no that's the problem. Kuti ukafuna kuthandiza ndi ukapena ndi ukapena basi alowa tuje no national cause. It's a national cause. And titaona chonchija ina approach a friend of mine that I knew some years ago. Anatumiza ndrama tamanga nyumba ku Palombe, tamanga nyumba ku Chisi, tukumanga nyumba pomwe pa Chirazulopa paka lero. Mulidanza nolemera kwambiri? Well, ndinadziwa. Kulemera. Muli ndi ma connections ovuta atu ino. Kungoimba phone zambiri zikhozo chili. Well, I think that's why the president yananena kuti tatithandiza. Ifuka actually natural maamene kuti mulidanzano ambiri munaziwana nawo. Tinayisa kuti tithandizepo ndithu. Komanso thanks to the private sector ya Malawi muno. Chifukwa there are organizations, National Bank, Yelovo, FDH Bank yapereka ndithu chithandizo chokwanira. Well, I won't say chokwanira per se, chopale anthu ena mpaka lero magaps alipo. Kuthandiza kumanga nyumba. So to answer funso langa achakwera wa mukana obwino. Kukhala bwino in the sense, yes, we speak. Alpayana mana abwera to kuno Kamozi. Anatitana kusanjika ni mai Joyce Banda. Kutifunsa kutikodi nkani ya cyclone kwenda bwanji. Komanso overall economy. So heavy engagement inabwera nthawi ya cyclone pamene munamba kumakumana? No, even before that, anadzabwera kunoko. Kunena kuti I think anazaendera so even Peter Mutharika, His Excellency Peter Mutharika, and anadzabwera zandera ende, anazaendera so Madam Joyce Banda.
So that engagement Yeah. is something which we need to encourage. Okay. Because anagamba poso za economy yes, economy, yes, yes, yes. kuti yata. Meaning kuti mkuiona bwanji economy. Okay. Ndiye nanso nawuza maganizo anga. Munawuza kuti? Sono kamalangiza mfumu sisi tunapita pa chukulu kuti kuna kuti manena zakuti zakuti. Ayi. Okay. Koma pang'ono poka. Yeah, inanena nditsuma mama kankani ya expenditure. Yeah. Ya boma. Inanena kuti no, we need to be very very careful. Chifukwa makhanda zina excitement ya civil servants. Tachoka alowa mboma umuntu aliyensa kufuna kale ndigali moto yenyuwani. No, I said we have to be very careful. Yeah. You know, I mean, you know very well, as we are speaking now, the domestic borrowing is 13 trillion. You know, we can't go there because that pushes the inflation, pushes the interest rates, it even pushes the prices on the market. We have to be very, very careful in expenditure. Magali motaboma sango tu wo mapita pena pali ponse chani. So that was my advice I gave. Mukamala nkula ndi anthu and I know kuti muli ndi ma connection wina ananena I think nzanga Wanda Nsisha kuti acheya madziwa aliyense kuzoimba fono kulikoma kuli munthu amene amadziwa. Zona. Akumati chani anthu za mmene dziko likuyende? Well, in ndikamala nkula ndi anthu, I mean, what I will tell you is what I will tell Dr. Chakwera. Yes. I think kudandaula kwa anthu ndi kukwera kwa zinthu dziko muno. Yeah. Maybe other people would be saying that's global, but it's a concern, a big concern. You know that Malawi, in terms of poverty profile, is very, very high. Yeah. The economy many rilimu and the twa kudandaula kuna kuti zinto muntu kutenga 100,000 kulowa store on town imu ukabwera kaphuku sikote. That's the concern. Big concern. The issue with the economy. Ndiye muganiza kuti nkutani? Well, I mean, that's what I'm saying. We have to control expenditure. Okay. Yeah. Usamukanga mulipa sadaka. Yeah. Muntu kulande 200,000 kwacha pa mwezi. Ndiye mufuna kuti uchite spend a million kwacha. Zina zokazipesa. Uzitenga kuti. It's a simple. You don't have to be an economist. It's a simple one. Muntu uziona kuti malanda ndamu mwakuti. Yeah. Ndicho sacha kuti ndikalipira mazi, ndikalipira magesi, nyumba ya renti, kachani, ndisala ndi mwina 10,000 kwaje ndikagule ndiwo pansika hapa. Kandi bonya kandi chani So you have to be careful. You know. Kodi mumayenda muje mtauni? Ine topita msika mona ndikagula matimati. Inuyo? Kwambiri ngabwa. Pasi yoda bana wazanya matango kuje ni masamba ni matimati magula kota pansika walimbe pasika walimbe ndinapita ukaona nanya matatu tatebete kaona mena magulu. Ndiye nakasi muntu uziona sikuti kuti zikuchokera. Zona. Kumantu atangomba kuti acheya lumu bwanji sikuti chipirikiti. Inalipo nthawi inapita ku one of the shops. Yes. Naniso ngasi ndata ndikaone. Ndiye kunazabwera chigulu mene. Bachali umabasa ndati yena kumateka brand ana mafuna pesa ntendele whisky ya ini mkamwa hivi no ni maenda mimi kuenda na bale you know ndi ndakhala ndi mwayi kuti nakomana ndi apita Mutharika nakomananso ndi achemwali anu a Joyce Banda onsewo they speak very highly of you. Apita Mutharika ndananena kuti aja ndachimwene anga a Joyce Banda aliyense anena kuti ndachimwene. There should be something special about you kuti mmakhala nawo bwino anthu onsewa nyanje. No, I mean that's what I'm saying kuti ineyo ndikaona muntu whether it's a president, whether it's Brian Banda, kaya ndani, I think we should be creating an atmosphere yokalira limodzi. Chidani simama ngamutsi. Simama ngamutsi chidani. Muntu ukalindi nkwiyo kuti singalankhule ndi nzanga. No. I think it is a current nthawi yoti tizilankhulana. We must create a conversation among ourselves as Malawians. Tikatero paja, I think tibwereza umodzi mene
tiene kuti tikhale nawo mdziko muno chifukwa akaona atsogoleri aja akulankhulana anthu apansipo anso aziti kuti kani ndiye kuti ife timangolimana pansipa apa koma taona ni atsogoleri athu auta akulankhulana so kwa ine I think mwina ndi chibado changa monga nanena kuti simasonga chidani ni munthu ayi kulankhulana naye bwino ndito kwakapoloma kuli bwanji kuli bwino of course pakati pa nandankulu anga asino chief kapoloma amene anatisiya ndi chinthu chimene chatipasa ifeyo makamaka kubanjaku tikulirabe mpaka lero chifukwa zikalekale milungu itatu yapitayo ndiye pano pali process yoti tisangezo wanolowa malo mwawo iya ndikanakhala kuti sinali president kumbuyoku ndakapoloma amene subaheri mundipasaba ndakapoloma amene kuti direct isoza ndikapenda bwanji basi ndikanalowa ndikanakona kuti akomando azanina kuti mwatsika mwatsika ndiye mwafika asira anyamata aziyendesa kumudzi kuli anyamata kodi zidzukulu zamwana zingati ndinagogo unolowana yaye zikulu zipo zambiri zipo zambiri ndiye mwina ndichita audit kuti ndione kuti ndina mfumu iyayi ine ndimachokera ku chifumu kumene chabwino kwakapolomako mukaona amene yanali yankulu athu ndithu oti munganenena kupanda kuti nali mbali inayi yandaleyi former president bwenza kutchula ndithu ndiye sino chief kapoloma chabwino pamene tikupita kumapeto boma linachita drop ma charges you know you have been ku court for a long time nkhani zoorganizirani kuti munachita katangale munayilandira bwanji nkhani imene ija pambe nene kuti zaka 17 izazitali muli ku court ndinalibe panalibe mulandu wina uliwonse okay chifukwa ndo amanena kuti anatenga ndalama za boma ine sinatengepo even one tambala ku boma no not even one tambala okay zimene amanena ndi zimene ulendo wa late Gaddafi amatitandiza okay personally kwa ine okay ndiye atapita ku bank anene kuti nalowa ndalama zakuti ndiye they thought kuti ndalama zinazochokera ku donors you know and that's why I'm saying ignorance nthawi zino siya bwino palibe ndalama zingachokera kunja mdziko mwino without going through account number 1 ya Reserve Bank okay no ndiye 1.7 billion uzitenga bwanji kuboma it's not possible okay so zina Gaddafi ankakuthandizani ndi ndalama and open okay open and time ija matitandiza you get some friends amene nimaziwana nawo akatumiza drama we got an election kumatitandiza they thought kuti ndalama zinali za boma panalibe kobe linaliyosula boma even my own personal business anazilowesa mwamuja kuti ndalama izi za boma panalibe china chilichonse kwadde kuti mmene anaboma anena kuti mulandu tiuchita drop my lawyers amene amandiyimirira ine anena kuti definitely chifukwa palibe nkhani I think my investigations yawo ndasinayamba malete bingu mungamanena kuti munalimbana chani palibe chimene ndinayambana nawo ndikunazabwera ngati kupena zinthu za personal koma inayilandira nkhani ija chifukwa nimangovutika for nothing paying my dues my lawyer you know so yeah ndiye mwasumira boma sono boma tukune pano palibe ndalama nditi suma sobonje izona I mean you know ndalama zimakhala za Malawi mukana taboma ngona kuti ndasumira Malawi atenge ndalama ndilipireni 17 years 17 years zaka zambiri on a lighter note kodi ndiye kuti basi ya basi ngofuzo basi munena kuti basi simukwatiranso muze kubanja kuti kuli munthu tikadadziwa no akangopezeka munthu wina kapena oziponyaponya
odziponyaponya yewe ziponye mafoni yose alepera ndilipo tena ya kusadero undiona bwana kuti mulizaka zingati tsopano ineyo you know people say I'm 80 I'm not there yet. not 80 no Okay. not there yet. Yeah, I'm 78. Okay. 78 78. ndiye atsikana mayimba mafoni Asaimbe bwana. amvekere chani Yakupeleka moni. acheyani Amapeleka moni kuti muri bwanji mwafusa mmoja kwa koloma kuti bwanji yasabe. No, on a serious note, Yes. well, these are things which one has to take it very seriously. That's right, yeah. Before you make a decision. Usanguta ndo kwakwatira le. Kwakwatira no ikaza kwa ntayo muzamba. tizamva Tizakutumizana card kuti abwera ni pano kwapezeka nditumayi. Your Excellency, we like your humor and we want to thank you potilandira kuno. After all is said and done, and mafuna kuti muyangane kamera yo, a chair anali pa Times TV. Apatsani mona Malawi. Yeah, ine ndikupereka moni kwa Malawi onse kuti chimene ndikupemphani chakuti democracy imene timayikamba panoyi chonde ndikupempha na Malawi kuti tisaitaye chifukwa palibe chimene mungachita replace democracy. Kumbuyoku tinani chipani chimodzi ndiye tisataye ufulu umenewo. Ufulu ndi wanu, wana anu, zidzukulu zanu. Chachiwiri tipitirize makamaka nkhani ya kugwirizana dziko muno kukondana wina ndi nzache. Democracy tikunenayi kapena matipati tikunenayi isabwerese chidani pakati pathu. Ndiye kuti democracy sigwira ntchito. Inclusiveness imene imakhalapo yakuti ngakhale munthu akhale ndi chipani china koma at least akuchita belongs ku dziko la Malawi. Ndiye tisadane pa chifukwa chimenecho. Ndi mawu anga amene mafuna kukupemphani kuti pitirizani 1 kukhalirana limodzi, 2 democracy ipitirebe tisataye ufulu umene tinaulandira. Your Excellency, former President Dr. Bakili Muluzi, mwatilemekeza kwambiri. Welcome. Once again, thank you very much. Welcome and thank you for coming to see. Maunde ndio omwewu basi. Okodi basi akwanira. Akwanira. Ndimanena kuti voice ndiye sima. Okodi ya singa. Yeah. Ndiza kuchitisa nsonkhano pano. Oti paka ndikudabo. Zinthu zisinthe basi zona. Cheso masewe. Sejimana makane. Usamatengera ku. Nditunda wino. I munatilamulira and you were a very good president. We shall always remember you. What is important for us is the way you love Malawi. Kumaso kucheza. Yeah, zipo. We kucheza tikabwera basi majoko. Timatokoza. Thank you very much. Welcome. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano. I was honored to have the former president Dr. Bakili Muluzi, president wathu woyamba wa democracy muno Malawi. Sabata ino pamene tikukumbukira kuti tatha zaka 30 tili pa democracy, tinaona kuti nchinthu chabwino kuti tibwere tidzacheze ndi tate wa democracy. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku BCA Hill Residence. Kukuyamikani pokhala nafe and goodbye.